Sincede ningalibazisi. Sincede. Isaya 35 verse 1. Ndiyayithanda enhliziyweni yami. Ngoba ithetha ngendlela, ikhona indlela. Inkosi uxolile isikelele. Abantu bayabulaleka. Abantu besehla benyuka befuna uncedo, indlela ibe bengayiboni, kanti indlela ikhona. Indlela lekama, fundi. Sincede mthatha. Ukusikeleleka kwabantu bakaThixo. Nansoke, Nkosi ukusikelele funda Verse 1. Inesihlali inhlango nomqwebedu iyangcola inqantosi. Iyagcoba inqantosi. Iyadubula njengomfiyo. Iyatyatyamba ithi rho. Nkosi yami, ithi rhoqo. Ithi rhoqo. Iyangcola. Iyagcoba. Imelelele inikwe ubuqaqawuli. Belibanon. Inikwe ubuqaqawuli. Ubungangamela. Ngexesha ibingabonakali. Ngexesha ibihlekwe inhlekise ebantwini. Ikothi ithe isofika indlela. Yafike yagcoba. Bayibona abantu yangabantu abamnika ntoni bazalwane ubuqaqawuli. Ngabantu abamnika uzuko, kodwa ngela xesha belingekafika ukukhanya ebejongelwe pha. Funda mama, funda kona Nkosi yakona. Ubungangamela bekamele Sharon doroba ezinkulu ezo. Ukubona ubuqaqawuli bukaYehova. Ubungangamela boThixo wethu. Nkosi yami, yomelezani izandla ezibileyo. Niwaqinise amadolo. Yithini kwabanhliziyo zingxamayo. Nkosi yami, yomelelani nina. Funda mama. Yabonani uThixo wenu uyeza enempindezelo. Uthi. Enembuyekezo kaThixo. Nkosi yami. Uyakuza yena anisindise. Ayakuvulwa amehlo emfama. Zivulwe indlebe zezithunywa. Njenganamhlanje banenceba abavileyo. Funda mama, funda. Size sitsibe njengexhama isiqhwala. Sitsibe isiqhwala eyo. Lumemelele ulwimi lwesidenge. Ngokuba kuya kugqobhoka amanzi enhlango. Nkosi yami. Nemilambo enqantosini. Isanga sibe lidike. Isanda. Nendawo ezinxaniweyo zempo. Isanda niyasazi mosibazalo, isanda yindawo yomileyo. Yindawo ekubhulelwa kuyo amazimba ngapha kuthi noba ngumbona noba zimbotyi awunayibhulela endaweni emanzi. Ezo ndawo sawutshintsha. Funda mama, funda. Esikhundleni sempungutye apho ibuthuma khona idibana amanzi empungutye. Khoyiphinde lapho khoyiphinde esikhundleni sempungutye. Esikhundleni sempungutye apho ibuthuma khona. Kuya kuba bubutyani nengcombolo nemikhanzi. Uyayibona le nto intyebo yodwa. Funda mama, funda. Kuya kubakho umendo khona. Kubekho indlela kuthiwe ukubizwa kwayo yindlela engcwele le. Nkosi yami. Akuyi kudlula nto inqambi ngayo. Kuvesi bani lo? Verse 8. Ndiyabulela Nkosi ukusikelele. Nkosi oxolile isikelele. Khoyiphinde. Lokho kuya kubakho umendo khona. Kubekho indlela kuthiwe ukubizwa kwayo yindlela engcwele. Kuthiwe indlela engcwele leyo. Le uKristu uthe sobefikile wathi ndimi indlela. Wathi ndimi inyaniso. Wathi ndimi ubomi. Wathi akhona mnyoza uyakubawo engayi ngaye. Ubuntu akangcwelanga sazambona uThixo ubonwa ngabantu abangcwele. Yile nto lithi likaThixo ngalalanga amehlo emfama azawuvuleka. Avuleka amehlo emfama ufika kukaYesu. Ithe uba uKristu afika emhlabeni athwala izono zabantu abazinikela kuye bakholwa egameni lakhe baqala abantu bangcwele. Baphila impilo yobungcwele. Inkosi oxolile isikelele. Yaqala kwakhona umendo. Indlela negama. Zikhona indlela ezingenalo igama. Kuhanjwa unohalala nje. Nabo ungababuza babehamba enhlangu babesiyaphi.
baba bebheka kuphela babalandela uMoses ngoba uThixo uthe bakhuphe uMoses ababuzi banethamsanqa abantu abavuleke ingqondo namehlo babona emhlabeni ukuthi indawo yakuzimela nxa usindwayo kuKristu nxa uhlupheke emhlabeni balekela kuKristu nxa zikushiya izihlobo ushiwa nokutshatile Inkosi yamba kunabantu abanenhloti umuntu athathe nomuntu athi sawufa kunye sakuhluka kufa isayinwe lento phansi kodwa umshiye engekafi Nkosi kusikelele tata hluka kufa funda mama funda bayiphendela verse kwaba kumendo uyakubakho umendo khona ubekho indlela kuthiwe ukubizwa kwayo indlela engcwele indlela engcwele le ayihanjwa noba ngubani akuhanjwa noba kukanjani kunendlela kuhanjwa ngayo Inkosi nisikelele le ndlela kunehlobo labantu abayihambayo funda akuyi kudlula nto inqambi hayi ayilungi yeyabo yona abahamba lo ndlela nabazizihula abayi kulahleka nabazizihula izihula kuthiwa yintoni isihula isitenge Nkosi kusikelele befuna etshoni kutshoni isitenge ngoba umuntu usenza isitenge ngoba kunabantu ekuthiwa zisitenge Nkosi nisikelele khona abantu okuthiwa zisitenge abasedorophini afike bebedlakahlaka behamba ngenyawo Inkosi nisikelele kodwa abantu ingxaki abatshayiswa imoto zisitenge njalo ezingatshayiswa imoto abantu abaguli balala ngamaplastic bambatha ama-cardboard kodwa kusekusasa kukhithikile bavuke bakhangela emigqomeni abantu babhadlela Inkosi nisikelele kwabakho umendo bazalwane azawuba negama abantu abazawuhamba kuwo noma ngabe ukwawuphila ubunzima mawufika apha ufika ukhulule Inkosi nisikelele ufika ukhulule ukoni bari yatshiwo ngotata kudala ndiyaqonda niyalazi bazalwane uve ukuthi akuthwalwe ebhasini niyalazi lo bani kuthiwa kuthwalwa phi ebhasini ngoba ibhasi nantoni ile ndawo zohlala ibhasi fika nje umthwalo wakho ufake phi ebhasini wena uvele ufike ukhuleke kuhlale uthi zafa kunjalo apha kuyesu kuhlala kuthiwe zafa ngoba usemendweni funda mama funda kancinci akuyi kubakho ngonyama khona hayi aliyi kuqabela khona irhamu hayi saze aliyi kufunyanwa khona kuya kuhamba khona abakhululwe ngokuhlawulwa kuzawuhamba abakhululwe ngokuhlawulelwa Inkosi nisikelele abazawuhamba kule ndlela ayiyanjwa noba kukanjani ayiyanjwa noba ngubani kunohlobo labantu abayihambayo endlela yile ndlela yaphinda uJese benosawule baphitheka ngoba wayesazi ukumkani ngubani ingusawule Inkosi nisikelele kodwa kule ndlela kwadingakala ukusawule ngeke akwazi ukumelana nezinto ezifunwa nguThixo ngoba ityeya yomnqophiso omtsha iphi ithathwa ngamaFilisti ityeya kwathi ukhona Inkosi nisikelele uyalwa uyafundisa ubaxelela ngoThixo kodwa abantu bayafa baxelela ngoThixo kwangasa kuthiwa noyiplan masenzeni buyuniformanyana sohluke ebantwini kunjalo ukufa akubayekanga Inkosi
Kwasoxolile sikelela bazalwane. Kuyamba kumendo. Unegama. Kwathwa indlela yabangcwele yamalungisa le. Azawamba ngayo. Yamba malungisa. Noba kufika ikhwamnca. Noba kufika ingonyama. Kuphela ubungonyama. Kwasoxolile sikelela. Ngegama lenkosi uJesu. Kuyaba kwindlela bazalwane. Inegama. Nawe ingakunceda empilweni yakho. La ndlela nganoza kuyo. Ungancedakala. Xa ungathi Nkosi, yona inhliziyo yami, yona impilo yami. Ndizisa kuwe. Ngoba ndivile kula ndlela abahamba kuyo yabangcwele. Akwanjalo bangibani. Kwasoxolile sikelela. Ngoba kunabantu ababulelekayo bazalwane. Nxa ndithi kuwe yaxaka uJese. uJese kuyoliwa. Kuthiwa makukhetha abantu abazawumela ubuthixo obukathixo. Uyabakhetha uJese ukhona mshiyayo. Kanti lo mshiyayo ngotheni? Kuyena ufunekayo. Lo mfunayo. Lo angamfuni. Kuluthixo amfunayo. Lo mfunayo. Kuluthixo angamfuni. Ngosoxolile sikelela. Njengoba abantu bangakufuni, uThixo yena uyakufuna. Njengoba abantu bakuhleka, uThixo yena uyakuthuthuzela. uThixo ujongile. Ngexesha abantu abathakatha, uThixo ubona umuntu ongcwele. Akaboni njengoba abantu bebona uThixo. Kwabantu babebheka ngapho uThixo ubheka ngapho. Phambana nabo endleleni uThixo. Khona indlela. Athi mawufika kuyo tata wathi tata mama, mfowethu sisi, mawufika kuyo uyaphumla. Bathetha abantu. Bahlaka abantu. Bathi abakhathala abantu. Hlakana ngomzi wakho abantu. Uba ukabi nawo amandla ukwakha ube nendlwele uhlekela lonke ubunendlwele. Ngosoxolile sikelela. Kodwa mabethetha bathi Shem. Bathi Shem uThixo uzaphinda kunika. Kanti inhliziyo zabo azithethi lonto. Khona uYesu. Athi mathiza kum. Athi noma sowufikile. Ufika ukubona bathi ufumana umhlobo. Ndifumana umonwabisi. Ndifumana umkhululi. Ngosoxolile sikelele. Ngithi noma uhlala emzini wakho. Kube khona into edumisa ingoma. Uhlabelela ingoma. Uve ingoma intsha. Kodwa indala ihlatyelelwa. Ngoba udibane nomkhululi. Udibane nendoda engenasithukuthezi. Nithi udibane ungabi naso nesithukuthezi. Awuyinesemzini kamakhelwane. Uve besithi abantu uqhoshene endlwenye. Abakwazi ukufumana intombi. Abakwazi ukufumana intombi. Bazamane bebuza. Ithi ngaxesha indoda inesitlu sinithi. Inegama elinemoto inemali. Kodwa ihambe yoqashwa emkhukhwini. Hlala emkhukhwini. She umzwayi. Ngoba indlela ayikho kuyo. Ngosoxolile sikelela. Khona indlela. Bathi mawufika kuyo. Ifika uqoqe. Noma ugulanhlwana. Noma unebrukwenye. Kodwa yakwazi yena. Uthi uzoyihlamba. Bakuze kusasa. Ubuyithathaphi. Bakuze. Ubuyithathaphi. Wenziwa ngubani ube nje? Kanti ile ndlela. Tate wethu mfethu tata mama. Ikhona indlela. Ingakunceda. Ingakunceda. Ndiyakuxelela ndiyakucebisa. Ingakunceda. Ngosoxolile sikelela. Igama lenkosi liyo inqaba. Aphephela kulo. Uyakusindiswa. Ikhona indlela yamalungisa. Enganjalo bangibani. Mawufike kuyo uyathuthuzeleka. Kulo mhlabelelo ndiyawuthanda. Xa ndisawucela abantu abafuna uthandaza, ucela noma mnye uzofuna uthandaza, azoyibona le nto ndiyithethayo. Inkosoxolile sikelele, uzoyibona le nto ndiyithethayo. Ndizokhulela kuMC ukuthi mandiyithethe le nto. Ithi bekithemba lakho kuye. Bekithemba lakho.
ofuna uthandaziswa ingxaki yakho yaziwa nguwe khona indlela enokukuhlangula kubusuku umakhelwana lumjongela umazi ukuthi ementoni kodwa wena uThixo uthetha nawe namhlanje ozivayo konda enhlizweni yakho ba mna ndiyafuna uthandaziswa sengaphambili ndicela simene ngenyawo Ngithemba